En esta mañana con el sol radiante y la lluvia y el calor que nos mata, estamos haciendo una puerta para el señor comandante del batallón de infantería motorizado Cusco número 23, que será derivada para su casa. Estamos con el maestro de maestros, el gran señor Jonathan, más conocido como el señor Peluca. Ahí estamos. Ay, ay, ay. Se va soldando las bisagras. Ya va quedando, ya va quedando.